Hoçé añárar Idor bera, hoçé añárar kúci gora, hoçé añárar kurbani gora. Sukor faní zargói zora zora, Allah re, sukor faní zargói zora zora. India honó Muslim country no, India honó Musolman dec no. Indiaye kiyólla Iranor mazé medical aid ókkol foóñsar. Yar age Azerbaijanore Iranor torfóttu dómki ókkol diye, húciyari ókkol diye, ossó zodi Israelore zodi tel bisar dóri gile Azerbaijanor mazé yó attack goríbo buli hoiyóre. Kintu ehónor thaim mazé Azerbaijane kiyólla Iranor mazé humanitarian aid ókkol foóñsar. Yar age Saudi Arobor Riyador mazé ar Saudi Arobor mazé ziín niki Amerikar military base ókkol asé, híinor mazé Irane attack goijjé. Attack gorónor fore Saudi Arobor foreign minister-e Iranor against or mazé kiyólla hotá hoiyé, Irane ziín attack goijjé, híinor wafes uldha against or mazé juab dibálla Saudi Arobottu yó hók asé, héen gorí kiyólla elan goijjé. Ar Iranor zibá niki foreign minister Abbas Araghchi asé, híba de asé Amerikare húciyari ókkol diyé. Iínor reason ki? Iínor fisé ki asé? Iínor babote aziya añára discussion ókkol goríyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó daily hóbora hóbori sódde báiyain ókkol? Acá gorí onorá fottí zon gom asó. Alhamdulillah, añí yó gom así, onorár dobarote. Hás gorí mor báiyain, aziya añára kissú Iranor babote discussion ókkol goríyum. Aziya tarík óilde 22 tarík March 2021, aziyar din óilde roibar. Aziyar hóbor ibá kintu bicí lamba óit fare. Acá gorí onorá fottí zone fúniban, baze onorá durote share gorí diban. Foila sátor mazé añára discussion goríyum de duniyar mazé dec asé de héçe bútore India yó de asé Musolman country no, Musolman dec no. Indiaye kiyólla Iranor mazé medical aid ókkol foóñsar, iínor babote discussion goríyum. Yar baade, yar age Amerika de Israele ziín larái goijjé Iranor mazé, larái gorí baade honó dece Israelore tel no besibolla húciyari diyé Irane. Fúañti fúañti Azerbaijanore yó becá becí dómki ókkol diyé, húciyari ókkol diyé de asé. Azerbaijane zodi Israelore tel bisar dóri gile Azerbaijanor mazé yó attack goríbo buli hoi Irane elan goijjíl. Kintu elan gorí baade yó kiyólla Azerbaijane Iranor mazé humanitarian aid ókkol foóñsar. Yar baade Saudi Arobor mazé Amerikar ziín military base ókkol asé, híinor mazé Irane attack goijjíl. Attack gorí baade ehónor thaim mazé Saudi Arobor foreign minister-e ziín niki Irane attack goijjíl, híinor uldha juab dibálla Saudi Arobottu yó right asé, hók asé, héen gorí elan goijjé. Yar baade Saudi Arobor Riyador mazé ziín ki goijjíl, attack goijjíl, híinor babote hítara mocuwara goijjé de asé. Yar baade ehónor thaim mazé Iranor mazé zibá niki foreign minister asé, Abbas Araghchi, híbaye zobordos strongly Amerikare húciyari diyé. Iínor babote añára discuss goríyum, onoráttu zodi fúnibolla, zanibólla zodi tamanna asé de óile, onorá aziyar hóbor uwá céc foijjonto saiban. Iínor fisóne ki asé, iín reason ki, iínor babote discussion goríyum diya. Hás gorí foóila first añára Indiar babote discussion goijjum. India honó musolman dec no, India honó Muslim country no. Indiaye kiyólla ehónor thaim mazé Iranor mazé medical aid ókkol foóñsar hoóile Iran hoóde ki jinis tará hoi fare. Irane aste aste ziín niki Saudi Arobor manúic asé, ítara zendilla munafik óiye Iran loi, Indiayo munafik ódde. Kiyólla hoóile India ek dhákottú Israel loi gom, ar dhákottú Amerika loi gom, tarár falla gutta. Lekin ehónor thaim mazé manobota dahár héndilla Iranor mazé medical aid ókkol foóñsar. Yiánor reason óilde Irane aste aste Amerika, Israel héndilla oinno dec ókkol asé, hínor mazé tel loi zaito no der, héndilla Hormuzottú héndilla ítarar telor tanker ókkolore attack gorér, jahaz ókkolore attack gorér. Indiaye buzédde, aññí zodi uttú manobota no dahái de gile, añáre attack goríbo, aññí tel aní no faijjum. Aññí jahaz ó bondo goríbo, híyan buzíyore uttú manobota dahái Iranor mazé medical aid ókkol foóñsar. Ekkán bosón asé, kessú bóle faito mone hoilé kessú diya foré. Kessú faito hoilé kessú diya foré. En hoóde yá asé, hítar faidalla bóli, hítar jahazore bondo goré fán, Iran loi uttú gom gorí medical aid ókkol foóñsar. Kintu ítattú ki mone hoiyóre, héndilla insaniyot daháito mone hoiyóre de no. Híte de asé medical aid foóñsar tar faidalla bóli hoiyóre. Híyar fore zaiyóre añára Azerbaijanor babote discuss goijjum. Onoráttu sual hoóde óit fare. Azerbaijanore yar age beca beci húciyari ókkol diye Irane. Ehán tok ke Irane eén edde húciyari diye de, Azerbaijane zodi héndilla Israelore tel bisar de gile Azerbaijanor mazé attack goríbo hoi engori húciyari ókkol dil. Lekin ehónor thaim mazé giyói de háilla Global Tech Era bóli hoi uggwá international media. Híbattu Azerbaijane de asé ki ókkol hóbor ókkol publish goijjé de hondilla hoóile Azerbaijane de asé 82 ton foijjonto humanitarian aid ókkol Iranor mazé foóñsaiye engori asé hóbor enán publish goijjé. Yiánor reason óilde Azerbaijane ehón dhoóñr hálotot baijjé. Kiyólla hoóile Irane honikore sát no der. Iranor foikká honikka no tákileyó duniyar kutta ókkol ziín asé, héndilla dhahañt ókkol ziín asé, cóntoras ókkol ziín asé, Amerika hoó, Israel hoó, héndilla oinno oinno dec ókkol ziín asé, híinore fottí zonore mara cúru gorí diye, Irane no thámer. Iran ekela óileyo Iran kafi, Irane honikore no dhora, honikore no mane, Allah ekzonore mane de, Irane mora hoóde yíanore no dhora. Irane zane de, musolman hoóde íba jihad gorí morile cóhid de no zane de, jihad gorí morile cóhid, no morile gazi de, híyan Irane zane de Allah. Irane honikor kafer, mucrik, yohudi ókkol, dalal ókkol, héndilla tabbi ókkol, agent ókkol ziín asé, híinor samne zaiyóre matá no zuka. Hétolla bóli hoiyóre Azerbaijane ottót de ki hoóile, añáre honó maribó né, yar age añáre beci húciyari dil de asé, beci zobordos húciyari diye, hén gorí uttú gom goráibolla ki gorédde, Azerbaijane óde óde humanitarian aid ókkol foóñsar. Lekin añárattú kúci óon sá kiyólla, India bedini dec óileyo, kintu medical aid hoóde añárar musolman Iranor maincé far. Híyar baade Azerbaijane ziín foóñsar, hítattu bútore zeno goi uttú foóñsaileyo, ziín niki humanitarian aid ókkol asé, insanottu lage de sis ókkol asé, híin Iranor mazé foóñsar, Iranor maincé fadde yíanolla añára beca beci kúci lagón sá añárattú. Yar baade zaiyóre ehón añára giyar babote discussion gorim. Kiyór babote hoilé, Saudi Arabor foreign minister e zennán niki hotá hoiyé, yián babote añára discussion gorim. Yar age Saudi Arabor Riyador mazé, héndilla Saudi Arabor elakar mazé ziín niki Amerikar kutta ókkolor bimanor gáñthi accíl, héndilla military base ókkol accíl, híinor mazé Irane attack goijjíl. Attack goillé kintu Saudi Arab yían confirm gorédde Iran attack goijjé, lekin Iran hoódde añára attack no gorí, deny gorí félaiye. Deny gorí félaileyó Saudi Arab e 100% mani lodde Irane goijjé de hénnan attack. Ó lekin ehónor time mazé Saudi Arab mazé uggúa ki óiye, ijlas óiye, meeting óiye, híbar mazé Saudi Arabor foreign minister zibá niki King Fahad buli asé, híbaye hoódde ziín niki air base mazé ziín niki maze attack goijjé, US or force ókkolor zahár mazé operation ókkol solaiye Irane, híinor ulda juab dibolla añárattú asé, hók asé, right asé. Iran zodi ar motto híba goródde tákile añára yó juab diyum, héen goiyóre hoiyé buli hoi Iranor military media mazé lekké de, hénnan zana giyé. Lekin Saudi Arab ekkán musolman dec óiyore afsus, duniyai hoi fare fán, duniyar kutta ókkole zana fán, kutta ókkole Yahud Nasara ókkole asé, bol fán asé, hotá hénnan asé, fokac goijjé. Ó lekin iín musolmane hoóde hotá no, kintu itar hotár zoriya ziín niki ki asé héndilla kutta ókkol asé, Yahud Nasara ókkol asé, hítara bol faiyé. Ó lekin Irane de asé, híin honókkán no mane, Irane no dóra. Saudi Arab kessú gorí no faribó, Iran ekela táileyó zotectó, Irane honikore no mane, honikore no dóra, cúde Allaré mana de, iín óilde asól musolman de hénnan añárattú buzá foribó kiyá. Saudi Arab ekkán Allar pak zaga óiyore, Saudi Arab musolman ói bade yó, Saudi Arabe munafik gorí de, Saudi Arabe dhoilla dhoilla hotá ókkol hoór. Lekin Irane híin honikore no mane. Yar baade zaiyóre añára discussion gorim de, Iranor foreign minister e ze hotágun hoiyé, ze warning gun diyé, híinor babote kessú añára discussion gorim. Iranor military media mazé ódode leké diriya, ziín niki Iranor mazé héndilla attack ókkol gorér, Iranor mazé héndilla public asé, zaga ókkolor mazé marer, hone Israel Amerika miliyóre public ókkolore mari féler, héndilla decóitta ókkolore mari féler, cóhid gorí féler, iínore de asé forba no gorí hone Irane. Ar Irane de asé mora hoóde yíanore no dóra. Hár cómot de asé Iran toiyar asé Israelor de Amerikare ulda juab dibolla, ítarar ulda against lorai goríbolla, bumbari goríbolla, attack goríbolla ki asé? Razi asé, toiyar asé. Ar Iran hoóde yíane mora hoóde yíanore no dóra, Iranor ziín manúic ókkol asé, zonogon ókkol asé, sorkar ókkol asé, public ókkol asé, ítara lorai hoóde íba no dóra, zibonoré basaito no saá, zibonoré kurbani diyóre, héndilla de asé cóhid óibolla de asé saáde Irane honó hálot mazé no dóra, zetókkal foijjonto Amerikaye, Israele héndilla Iranor ulda zaiyóre lorai goríbo, híinor juab dibolla Iran toiyar asé. Hámica Irane honó hálot mazé sári no dibo buli hoóde asé. Iranor zibá foreign minister Abbas Araghchi asé, íbaye hoiyé buli hoóde asé, Iranor military media mazé lekké de hénnan zana giyé mor báiyain. Yar baade yó Amerikare beci óti beci zobordos húciyari ókkol diyé. Ar fúañti fúañti ziín niki Amerikar sáñt dedde dec ókkol asé, iínoré yó zobordos húciyari ókkol diyé hone Irane. Ehón yar baade Iranor fúañti ziín niki hakkana ham gorér, Iranor sáñt dedde asé, Yomon asé, Lebanon asé, iínoré yó Amerikar target or mazé golaiyé, Amerikar háinot golaiyé, háinot golaileyó kintu kessú gorí no faribó. Hone Amerika, Israel. Onora só, Iran hoóde hínan hondilla cókticali, Iran hoóde hínan hondilla powerful, Iran hoóde hínan hondilla ki takotwar ola. Héndilla Iranor musolman hondilla imandari, hondilla imanor than asé, hondilla iman ola manúic onora só. Hás gorí hoóile fissá zai añára. Zano niki Israelor mazé Tel Aviv hoó zaga. Yián óilde ekkán bormacor adda hána. Ekkán óilde hénnan bura hána. Yiánor mazé duniyar zedukkún niki samranga maiyafuain ókkol asé, dica dica maiyafuain ókkol asé, híine beggún aiyóre burai goré dé adda. Yiánor mazé zattú zendilla mone hoó endilla goré. Yían ekkán bicí cúndor mochúr ekkán zaga. Yíanoré dase ki gorí félaiyé, tobá gorí félaiyé hone, Irane. Yar baade e zaga yíanor mazé zedún hárafi gorí ók, zedún burai gorí ók, honikka mana nái, honikka mana no gorí. Ek sáidottú asé maincé saá faní háile, ar ek sáidor mazé burai gorér sikká sikki. Amne samne honó mana nái. Hé zaga yíanoré mari dóngco gorí félaiyé. Beca beci cúkuriya gorón sai Iranoré. Duniyar mazé zenan adda hána asé, yíanoré hótom gorí diyé hone, Irane. Lekin Irane dase aró hoto hoto de honó asé, ziín niki añára maridde mizail ókkol asé, iín dase yar age toiyar goijjé de héndilla mizail. Ehón ziín niki mariyum muntu, iín dase noya noya toiyar goijjé de. Kintu aijjó noya toiyar goijjé de iín no mari. Furan toiyar goijjé de iín asé, híin dase maridde. Muúmikká zaiyóre noya toiyar goijjé de iín mariyum de. Aró hoódde, añára hár gónthar mazé 800 dóro mizail ókkol mari aijjum. 800 dóro mizail ókkol mari dór gile lagatar ek thanar mazé añára 5 bosór lorai goijjum. Hálloi, no ziriyóre, Amerikar loi, Israel loi, héen gorí elan goijjé de asé. Fúañti fúañti Irane aró hoitó sádde, ziín niki Amerikaye duniyar muúntu dhil goríbolla buli hoi bahana ókkol lagar, híinor mazé añára razi nái. Honó hálotor mazé añára Amerikar loi hotá hoitó no sai. Amerikaye zodi hotá hoitó saádde óileyo, añára ziín niki corot ókkol diyum, híin manileyó añára kessú dase báfi zaiyum lorair babote, ki bondó goijjum naki no goijjum, héen gorí hoi de hénan zana giyé. Yar baade ehón duniyar dec ókkoleyó beca beci báfa sinta ókkol gorér. Honnán hoiséle Irane de sári no der, Amerika Israeleyó mazé mazé marer. Toi duniyar mazé honó tin lombor third war óibo né, héen gorí dase tará báfa sinta gorér. Ar duniyar kessú kessú dec ókkoleyó guzorer. Honnán hoiséle itarár lorair zoriya añárár income ókkol, añárár economy ókkol down ói zargói, cóo cóo dóri luksan ói zargói. Yíanolla buli dase duniya beggúnottú miliyóre Iranor loraire thámon sa, héen gorí beca beci hotá ókkol tuli dóredde asé. Lekin ehón só onora Amerikaye iín policy uradde. Ar Amerikare sári no dibo honó hálotor mazé. Amerikar zedún telor jaház ókkol aiyér, híin sák gorí hótom gorí der Irane. Sári no der. Lal Doriyattú jaház ókkol solto no der. Hone Yemenor hóti gorí hoi, Lebanane, Lebananor zibá Hizbullah group asé, ibá dase sári no der. Hare? Ziín niki Amerikar kutta ókkolor ki ókkol asé, jaház ókkol asé, ínoré. Toi yíanolla buli óre duniyar etó tagot wárola Amerikare zon hótom gorí féler, Israelore zon no maner. Toi yían Indiaye buzí faijjé. Buzí fairé Indiaye báfedde, añárar cóo cóo dóri honó bondó goríbo né Irane, añárar honó telor jaház ókkol bondó goríbo né, aitó no dibo né, héen gorí Irane, Iranor mazé ottú ottú kessú medical aid ókkol foóñsaiyóre duniyare dahá diye. Ar Iran loi gom kúala sádde. Yar baade Azerbaijanore ek dhákottú dase dómki dileyó, híte yían ek sáide rakí, ar ek sáidottú Iranor mazé medical aid ókkol, humanitarian aid ókkol foóñsa cúru goijjé. Kiyá? Zennán niki bosonor mazé maincé hoó, nizor lafolla nize asé duñrode. Óron fúille muúmikká, cúor fúille fissá ódduwa, yíaiyó dase gunárir bák loito nosár, nofar bák loito sádduwa, nofa goríbolla. Azarbaijane héen gorér, Indiaye héen gorér. Yar baade Saudi Arobe kuñror dóilla gá guwá din kessú gorí no faribó. Saudi Aroboreyó forba no goré Irane. Irane hoó sádde, añárar sáidottú, Iranor sáidottú honikka no tákileyó, kintu añárálla buli Allah asé. Añára tuwakkol gorí cúdu Allaré. Añára modot saidé cúdu Allattú. Añára cúdu Allah ekzonore dhoraidé. Añára duniyar honó Yuhud, Nasara, Kiristan ókkol, ínoré, nastik ókkol, ínoré añára no dhorai, forbai no gorí. Allar duniyar mazé, Allar dinolla buli asé, añára juddó jihad ókkol goríyum. Allar dinolla buli asé, añára kurbani ókkol diyum Allar duniyalla buli, Allar dinolla, Allalla buli asé, añára cóhid ói zaiyum boi. Añára asé morile cóhid, no morile gazi, añára hé ekkán sini de. Ziín niki larái gorí, zuddó gorí, cáhad gorí, manúic more cóhid ó, híinore añára sai de. Ar cóhid óde hánanda asé añárar ham, cóhid óon, larái gorón, zuddó gorón, héen gorí Irane sári no der. Ar Musolman country ehón hoitó sailé video aró beci lamba ói zaiboi. Añí héddur no zair, añí shortcut ot onoráre buzái sair. 12 hón foijjonto Musolman dec ókkol Iranor uldha ói giyói, Iranor against or mazé tíyaibolla toiyar ói giyói. Kiyólla? Irane Amerikar base ókkolor mazé attack gorí de hétolla. Kintu Irane Musolman decor mazé ar Iranor atrafar decor mazé ziín niki kutta ókkolor base ókkol asé, gáñthi ókkol asé, híin sári no dibo, no dibo, ítara revenge goríbo, ziín niki Iranor mazé hóti goijjé. Hone Israel Amerika miliyóre híinor daiya hámaka hóti hámaka Irane loi zaibo de hénan dehá zar. Allahu alam, aró muúmikká hóddin foijjonto mare, hóddin foijjonto larái táke, híyan Allahu alam, honíkka no zane. Israelor media ókkole kessú óiya no óiya, jút but héndilla asé, propaganda ókkol gorí de dehá zar. Hondilla hoó sailé, ziín niki Iranor mazé boro boro leader ókkol asé, héndilla armyr general asé, fulicor general asé, héndilla minister ókkol asé, yahá tok ki Mustafa Ali Khamenei foijjonto loiyóre, zibá niki noiya supreme leader uiththé, íba só loiyóre asé, AI loi sóbi banai, ítara sóbi ókkol Israelor uddé Amerikar attack or mazé mori giyói, héen gorí asé beci beci hóbor ókkol foilar. Lekin ín ekkána no, kiyólla hoó sailé, ín óilde duniya hoó de ehón digital ói giyói. AI loi ziín video bana, AI loi ziín sóbi ókkol bana, híin total onno fa. Héndilla gorí óre banaiyóre duniyar mottú propaganda gorér. Lekin sóiyi hoó de hénan asé uçí aái zagói. Honódin sóiyire asé inare buzai no fare. Muúmikká onorá lot faiban, híin ekkána no de hénan. Acá gorí mor báin buzí faijjó, hóbor lamba ói zargói, video lamba ói zargói. Aijjar hóbor óilde eddur. Añárar hóbor sóiya, fúniya, like, comment, share goríya, onorá beggúnore tiyai dile cúkuriya. Endilla interesting update hóbor ókkol faito mone hoilé daily onorá añárar YouTube channel mazé noiya óite gele YouTube channel bore subscribe gorí rakíban. Dhakor bell button bore press gorí rakíban. Hóbor upload gorónor fúañre fúañre fottí zonor agottú onorá hóbor sai fariban. Acá gorí onorá buzí faijjó. Samne onorálla update hóbor loiyóre házir ói zaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.